relax koumsa. Nou pankor konn kouma nou pou ale. Ayo, John. Ah, to pe al fet kouma la? Eh, sa pa le problem, sa, mo les pa le problem. Nou pena transpor, John, transpor. Ki traka to pe gagne, Lydia? Mo fini book enn taxi depi semenn dernier. Ayo, bann taxi to book, apre zot pa vini la. Eh, eh, Yugo sa, silteple. Ok? Yugo la ki ete, ha? Ah, to pa kone ki ete Yugo? Non. Non, vre, to pa kone ki ete Yugo? Non. Oh my God! Ale, mo taxi fini vini, mo gagn notifikasion. Nou ale, mo explik twa. Nou ale? Ale koze, Yugo la, ki ete sa? Alor, Yugo, se enn aplikasion ki pou fasilit to lavi dan tou seki nou apel booking de taxi. Setadir? Setadir, fer koumadir to bizin al get to gramer Vacoas. Mo gramer pa res Vacoas. Lydia, fer koumadir li res Vacoas. Ale, to bizin al get to gramer Vacoas. To rant lor aplikasion la, to met to location, to destination, dat ek ler ki to bizin taxi. Zour ki to bizin taxi la. To mete si to pou aret diferan plas, to mete si to bizin transpor. To met tou sa bann informasion la. E seki li pou fer, li pou kalkil pri to traze ek li pou display pri la. E dikou, be, se toutafe transparan. Ale, fer koumadir mo book enn taxi. E la ki deroule? Ale, kan to book enn taxi, li pou donn twa non sofer la, nimero plak imatrikilasion, enn foto so taxi. E anplis de sa, seki mari interesan, seki to kapav track to taxi in real time, e to pou kone exakteman kot sa li ete a ninport ki moman. Ayo, si mwa sa bann zafer la pa tro safe sa, to kone. Mwa prefer roul avek mo tonton, so kouzin, so vwazin. Mo abitie fer taxi fami, mo abitie roul ek li, mwa. Taxi fami ki koumadir, kan to telefonn zot, zame zot lib. To pena traka pou gagn ar Yugo, parski Yugo travay avek bann sofer taxi ki gagn zot license taxi par la NTA. Anplis de sa, Yugo, zot fer zot screening, zot monitoring zot bann sofer, ek anplis de sa, si koumadir, bann dimoun ki vwayaz avek bann sofer, zot kapav review sofer avek ki zot inn vwayaze. Donk, ena trwa level de monitoring, an fet. Wi! Tia ou wi, dou. Me ki ena lezot zafer pou dir lor Yugo ankor, lezot informasion? Wi, ena lezot linformasion, me sa to pou bizin atann lepizod 2, parski nou arive la, nou pou aret devan la mem la. Eh, sa, mo pou explik twa dan lot epizod. Eh, me selman, to bizin peye, to pankor peye, non? Me kouma pou fer sa la? Lydia, Yugo ena seki nou apel le cashless payment. Savedir, mwa, mo fini pey sofer la gras a mo Yugo Wallet. Yugo Wallet ki to kapav refill atraver Juice, Mighty Money, bank transfer, kart de kredi. It's alright, cashless. Parfait. Ah, be korek, to pey pou mwa, me si to gagn mo gagn plis, me se shanpwin, kas fini. Dakor, mo pey pou twa. Se devan, misie. Mersi, misie. Un produit made in Maurice.